Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap malam di bulan Rajab sering kita melaksanakan peringatan seperti ini, bahkan setiap tahun. Naiyakia hakikat dari pelaksanaan Isra dan Mi'raj sitongenna adalah ingin memperbaharui, iyare'ga meloki pakkiesse'i pemeng iyaro ibadah iya engkae ijama ri lalenna atuo-tuongeng linota, lebih khusus pelaksanaan ibadah salat. Yang kedua, meloki pakkesse'i pappoji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya kita tidak terasa meninggalkan peringatan Maulid, seakan-akan baru saja kita meninggalkan peringatan Maulid, kemudian masuk lagi pada peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sitongenna iyaro Nabitta nakkuragai ladde tau panritae, setiap peristiwa besar iya engkae naalami Nabitta itu dibikinkan sejarah dan satu peringatan. Nuzulul Quran itu dibikinkan peringatan khusus ketika Rasulullah menerima Al-Quran. Kemudian termasuk peringatan Isra Mi'raj, kemudian peringatan Maulid, kelahiran Nabi, nakkuragai tau panritae supaya weddingngi semakin terpupuk, yaregga pede makanjai pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terkhusus pelaksanaanna Isra Mi'raj e, sitongenna ada dua maknanya tadi, adalah utamanya adalah salat, sempajang. Nasaba Bapak Ibu sekalian, degaga pakkasiwiang ri lalenna agamae kaminang marepa ijama dan menjadi penentu dalam kehidupan dunia dan akhirat kecuali salat. Na de'to gaga cau egai rupanna sempajang sitongenna narekko meloki mabbicara pakkasiwiang, yang paling banyak adalah salat. Nasaba secara umum dua rupa, sempajang parellu, sempajang sunna. Ya sempajang parellu e manessa engka patokanna, tapi ya sempajang sunna e itu tidak ada batasan. Iyanatu nangka yaseng sempajang sunna mutlak. Iyako makkedai te sempajang sunna mutlak, berarti tidak ada hitungan rakaat. Degaga makkeda 10 rakanna, 100 rakanna, siagi-siagi tulle jama sebanyak mungkin, itu tidak ada batasan. Bahkan engka tau panrita nattungka memang to de nabilangi rakaatna sempajanna dengan satu keyakinan, makkeda Puang Allah Ta'ala pabbilangengnga. Nasaba iyako iya bilangi mesa nonroi takabboro. Tapi iyako Puang Allah Ta'ala nanti dia yang menghitung. Nawale'i sesuai aga sitongenna laulaksanakan. Iyamiro bawaro. Makanya sholat sunnah mutlak itu sebenarnya Nabi lakukan, contohkan. Iyatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal, istirahatki Bilal." Iya nasengnge Nabitta istirahat, Bapak Ibu sekalian, iyako massempajangi. Jaji iyatu Nabitta ko massempajangi nasemmi istirahat. Makanya aja tatassala narekko makkedai la Bilal, Bilal bin Rabah, iyako meko mitai sempajanna Nabitta makanja ladde, iyatui metta suju, iyatui malampe bacana, iyatui metta roko, iyatui masennang, iyako matekko ladde. Iyana maladde matekko Nabitta, ina maettai ha sempajang sunnana. Iyo pidi sibalikanna mi. Iyana to matekko pole pasae mabbalu, hai, mappitto mani. Nah, ini kadang jadi masalah. Magai? Nasaba de memettona pada Nabitta wettunna alena tarimai sempajangnge sibawa idi. Kita mempelajari sholat masuk ke akal, baru diusahakan masuk ke dalam hati. Tapi iya Nabitta ipalansungi tamo ko atinna sempajangnge. Isiolo memettui Puang Allah Ta'ala. Maka salah satu hikmah magi Nabitta naiyolli menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Mulai dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian naik dari langit pertama sampai langit ketujuh, Kemudian langsung ke Sidratil Muntaha, naik ke alam istawa. Iyaro Nabitta, magi nakko Sidratil Muntaha menre untuk ketemu dengan Allah. Makkedai Ratib Al-Asfahani dalam kitabnya, iyaro Puang Allah Ta'ala tidak bisa menampakkan wujud aslinya di dunia. Nasaba kenro-kenroi melo tampakkangi wujudna Puang Allah Ta'ala, wajah Allah, maka pasti hancurlah di dunia. Makanya Nabi Musa itu ketika ingin ketemu Allah, nappai makkita lokko bulu'e, disuruh menghadap ke situ, kemudian gunung itu hancur sebelum Allah menampakkan wujudnya. Tapi magi nayolli menre okko Sidratil Muntaha, ternyata menurut Ratib Al-Asfahani, Sidratil Muntaha adalah tempat yang bisa ditempati untuk ketemu langsung dengan Allah. Maka di situlah Nabi dijemput naik. Iya, kokki lino de nulle, degaga onrong okko lino pasti hancur. Makanya dia dipanggil naik. Itu salah satu penjelasan ulama. Kenapa Nabi ketemu Allah itu di Sidratil Muntaha. Bahkan ada ulama yang mengatakan bukan di Sidratil Muntaha, tapi di atasnya, namanya alam istawa. Kau payase'na. Jadi, iyaro malaeka'e mantaraengngi Nabitta, itu tidak bisa naik lagi. Hanya sampai ke langit ketujuh. Di atas dari itu tidak bisa. Iyanatu ampai Nabitta matteru menre. Makanya dalam kitab Barasanji, engka tu kalimat itu, "Anta nurun fauqa nurin." Engkau adalah nur, cahaya, di atas cahaya. Ada yang menganggap kalimat ini termasuk kalimat kemusyrikan. Nasaba magai, nasengngi cahayana Nabitta, yase'na cahayana Puang Allah Ta'ala. Karena dia kaitkan dengan ayat Al-Quran yang terdapat dalam Quran surah An-Nur ayat 35. "Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur." Nasengngi anta nurun di situ adalah Nabi Muhammad, kemudian fauqa nur, yase'na cahayana Puang Allah Ta'ala, nasengngi Puang Allah Ta'ala. Padahal itu keliru. Yang dimaksud Imam Ja'far di situ adalah anta nurun, engkau Muhammad adalah cahaya, fauqa nurin, di atas cahayanya malaikat Jibril, karena bisa melewati batas yang tidak, malaikat tidak bisa naik. Itu maknanya, salah satu makna di situ. Jadi, iyaro Nabitta yase'i na malaikat Jibril. Apa de nanulle menre malaika'e, Nabitta menre mopa, nasaba makkeda memang tomi, gangka ma iya, iya. Iya ko menre ka lo yase, maka saya akan hancur. Jadi matteru Nabitta menre, dari situlah Nabi menerima sholat. Kita sering dengar dalam satu hadis yang panjang itu, bahwa Nabi menerima sholat 50 waktu, ditawar, ditawar atas saran Nabi Musa, berkurang sampai hanya lima kali sehari semalam, dilaksanakan dengan 17 rakaat. Makkedai tau panritata, ada yang ulama sufi, kalau saya cari dalam buku-buku fikih, dega uruntu. Tapi penjelasanna gurutta Senur ketika saya belajar di Biren, aga napodangnga. Makkeda iyatu sempajangnge natarimai Nabitta 50 e, engka manemmui ijama sitongenna. Nasaba duangngesso itu Nabitta yonroang okko malaika'e ketika dia menerima sholat, pulang dari menerima sholat, 2 hari dijaga. Hari pertama diberitahu batas masuknya waktu. Hari kedua diberitahu akhir waktu sholat. Jadi duangngesso yonroang Nabitta. Setelah itu barulah ada penyempurnaan-penyempurnaan. Termasuk bacaanna sempajangnge, Pak Bu, engka de napole okko meraja. Termasuk Allahu Akbar kabira kan de napole okko meraja itu. Sepakat ulama itu. De nokko meraja e nala Nabitta itu Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, de. Yang langsung itu inni wajjahtu. Engka to pake Allahumma ba'id baini. Iyatu doa iftitah ka 12. Tau? Doa iftitah itu ada 12. Jadi iyatu tania Allahu Akbar kabir, Allahumma ba'id, tabarak murabbu wa ta'ala. Maka ega 12. Jadi iyako nappai ciddi tapala, 10 pi siddi de tapala. Mantap. Jadi itu sempajangnge de to tu magampang. Ko nappai ciddi apala, engka lalo tau de sisa gaga napala. Langsung Fatihah bawang. Tapi alhamdulillah. Iyanatu sempajangnge, Pak, makanja, magampang ladde sitongenna. Magampang ladde. Ite gere. Takbir, Fatihah, ruku, bangkit dari ruku, sujud, duduk di antara dua sujud, kemudian tahiyat akhir, kemudian salam ke kanan. Iyamiro wajibna, mattarette, mangolokko Ka'bah. Itu yang wajib. Dengan tuma'ninanya. Engka lalo tau panrita termasuk Abu Hanifah makkeda ennengmi wajibna sempajangnge. Iya magampang ladde. Jaji iya ko engka anakta mabiccu, baru umur 4 tahun, tapassempajangi, iya manna jo nabaca. Takbir, Fatihah, ruku, namo de'ga nabaca. Yang penting massempajangi jolo. Iya miko indo'na, bacaki. Iya ko anakta namo de'gaga nabaca, karena yang ruku yang wajib bacaannya sunnah. Mega apa tau mappangewangi? Iya bacaanna nappangewangi. Makkeda kega je ibaca. Subhana rabbiyal azim, engka to tambai wa bihamdi, engka to de natambai wa bihamdi. Tidak dibaca pun sebenarnya tidak membatalkan sholat. Cuma de mi nasukku. Bako sunna de nijama to, rogiki. Tapi ko yattungka salaiwi, nah itu yang jadi masalah. Makanya penjelasannya Ustaz Adi Hidayat itu dia mengatakan begini, sunnah dikerjakan mendapat pahala, kalau dia ditinggalkan dengan tidak sengaja, itu rugi. Tapi kalau sengaja ditinggalkan, itu makruh. Itu penjelasannya. Ya, ko muattungkai salaiwi sebenarnya makruh. Tapi iya ko de to muattungkai salaiwi, artinya tidak sengaja kau tinggalkan, maka dia engkau cuma rugi karena tidak dapat pahala. Tapi iya ko de mattungkai salai, muattungka memang tu isa de mujamai, berarti itu makruh sebenarnya. Makkiro nasaba iya capai. Itu yang penjelasan beliau itu. Tapi iya ko sunna e na yulle passukku tongeng sempajang sunna to, titegere. Sempajang sunna yolona subuh e. Sempajang sunna imonrinna kupuraki massempajang subuh, tenna imonrinna subuh ya, artinya sholat sunnah isyraq. Monroki masigi e, masikiri, mangaji-ngaji. Nappa nadapi mubba matanna esso e nenre sireppa masuk waktu syuruk, lakukan dua rakaat. Kemudian duha, 4, 2, 4, 6, 8, 12. Jadi mani bakke ketulle jama, ya kutulle jama 12, jama 12, ya kutulle jama arua, aruana, ya ko depa tulle ya appana, ya ko enneng, ya ko de tulle enneng ya appana, ya ko de tulle duana. Namo dua mi. Magai, tau sekke ladde iya tu ko de na sempajang sunna duha. Pak makkeda Nabitta, potongan tubuh manusia itu adalah sedekah dari Allah, sedekahnya sebenarnya dua rakaat sholat sunat duha. Jaji nengka tau de na duha, Pak, tau sekke. Tau sekke. Apa magai, napinrang manengi Puang Allah Taala, mappamula cappa aje lettu cappa gemme, papinranna Puang Allah Taala. Iya ko de tasukkuruki, maka bersedekahlah dengan itu. Menurut penelitian dokter, 160 leto'na watakkalewe. Semua pinjaman, hak pakai, bukan hak milik. Maka sedekahkanlah dia dengan dua rakaat sholat sunat duha. Itu pesannya Nabitta. Jadi, bahkan Nabi mengatakan, dua rakaat sholat sunat duha, dena to melo sele appalang umrah yang diterima satu kali di hari kemudian. Maseddi barakka'na sempajang sunna duha e, Pak, Bu. Jadi, upasengi, terutama makkunrai e to. Iya, na makanja na sempajang sunna na makkunrai, insya Allah, terutama pejabat, itu sebenarnya penting juga. Iya, pejabat e, mappammulai kepala desa, kepala lingkungan, kepala desa, anggota dewan, bupati, camat, kepala dinas, guru sikola, mesti sholat sunat duha sebagai tanda kesyukurannya. Magai, otak itu pinjaman Allah, mata papinrenna Puang Allah Taala, docili, parengkalinga papinrenna Puang Allah Taala. Seluruh anggota tubuh pinjaman dari Allah. Dega tasukkuru ko ipinrengengki agaga. Napinrengengngi bali bolata oto naipake lao bottingnge, maderri iliseri binsing sebagai tanda kesyukuran. Maderri tambai binsing, liseri binsing. Atau ibissai otona ko iparewai. Atau kita cukup mengatakan terima kasih banyak. Iya. Manessa otomi inrangnge, sipolosso tomi. Atau satu hari saja. Watakkalewe 24 jam selamanya napinrengi Puang Allah Taala, tapi engka wettunna nalai. Engka wettunna nalai. Manfaatkan pada saat kita diberikan. Pakke guna memang ni, Bu. Nasaba yakkutanattu matu, aga mugorangi matammu. Pandang mata ka, walekko mata, aga mugorangi. Mupake mau mangaji. Upake mi menontong. Nah, ini yang jadi masalah. Jadi usahakangi, manfaatkangi ero. Kemudian, salah satu tanda orang yang bersyukur adalah orang yang melaksanakan sholat sunnah duha. Itu terutama itu. Ijo sempajang sunnah. Yolona loro appa, imonrinna loro appa, yolona assara appa, imonrinna assara degaga, yolona mangaribi dua, imonrinna mangaribi dua, yolona issae dua, engka to makkeda degaga, engka to makkeda dua, imonrinna issae appa. Tapassuku memang niro. Jadi tingerang ya, 4, 4, 4, 2, 2, 4. Seko moro tajama. Dena. Insyaallah. Iya. Berjuang ki, Bu. Mudah-mudahan. Insyaallah kita bertahap dengan Isra Mi'raj ini, usahakan. Jumlana najo upodangi, matu pelo rinci tongeng ya sang ke sipuasa sempajang. Atau? Jadi usahakan iro. Jadi sempajang sunnah jolo, sempajang sunnah tahajud, sholat sunat lail itu delapan rakaat tambah tiga rakaat witir atau satu rakaat. Yaitu witiri e siddi, tellu, lima, pitu, 11. Biasaki mawitiri 11 rakanna. De nengka. Yako pitu, de to. Lima, de to. Tellu, biasa. Sirakang, biasa to. Iyawa, de namarigaga. Makkeda lalo tu Nabitta dalam hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah, "Siapa yang tidak berwitir, maka bukan dari golongan kami." Nigi-nigi tau de nassempajang witiri, tania golongakku, nasa Nabitta. Makanya Abu Hanifah mengatakan witir itu wajib. Satu-satunya ulama mengatakan witir itu wajib. Makkedami Nabitta napodangi Abu Hurairah, "Aja lalo na de muawwittiri ri lalenna siwennie, namo mani sirakang, walau rakaatan," kata Nabi. "Aja lalo musalaiwi wittirie, namo mani sirakang." Itu perintah Nabi itu. Jaji usahakangi, Pak, Bu, ko puraki massempajang issa, tapura massempajang issa, aja mamemanni. Awittiri memanni. Abu Hurairah begitu. Makanya ketika Nabi sampaikan itu, langsung dia lakukan. Sesudah sholat Isya, dia witir. Makkeda jaji ga pale? Jaji. Makkeda pekkoni ko to memang tahajud. Iya ko motoki massempajang tahajud, aja na tawittiri. Nasaba makkedai Nabitta, "La witrani illa fil lail," de nawedding genna dua wittiri siwenni. Nah, engka haddesa, kasi haddesa, nala dasar yang tidak membolehkan. Makkedai Nabitta, "Akhirkan sholatmu." Atau ada mengatakan, "Jadikan witir sebagai penutup sholatmu." Jadi, iyako engka mopai monrina tania pattutu, apa iyako wittiri jama nappaki massempajang penni, berarti tania pattutu. Menurut penjelasan ulama yang membolehkan, akhirkan sholatmu dengan witir atau jadikan witir sebagai penutup, tania sempajang sunna namassu, sempajang parellue. Jadi sebenarnya kalau kita ingin merinci betul, menjaga istilahnya, meloki hati-hati tongeng. Apa iya je sempajangnge, iya ko pikki bicarai, tellu na bicara. Nomoro siddi bacana, nomoro dua syarat-syaratna, syarat-syarat yang sebelum itu yang dijaga. Kemudian yang dibicarakan itu sebenarnya dalam fikih tentang masalah urutan-urutan rukun-rukunnya. Tapi iya ko dalam tasawuf, paringerrami bana bicara. De nabicarai bacana. Nasaba pura nabicara ko fikih, maka ulama sufi membicarakan sholat dalam zikir ingatannya itu kepada Allah. Jadi iya ko meki maggurui pekko carana kehusyukan ilalenna sempajangnge, sebenarnya yang harus kita lebih banyak memahami tentang kaidah-kaidah ulama sufi tentang bagaimana cara mengingat. Pekko cara yasengnge maringerrang. Inilah terbagi dua. Makanya, iya ko pikki yaggurui, berarti bacaanna sempajangnge, gerakanna sempajangnge, tuma'ninae, attarette'na, onrongnge melo yonroi massempajang, kemudian pakaian-pakaian dan syarat-syaratnya. Iyaro bicara, termasuk makkunraie. Engka cedde ko mau pallampurang ibu e. Penting ini. Hati-hati bagi perempuan, iyaro idi makkunraie nasaba salisapa ipake to talkum. Iyaro talkum e ko to suju, nasaba ilalengi lima monro, maderri soro laiyolo. Kemudian kita sujud di atas talkum. Itu tidak sah sujud. De nessa tu. Karena ada syaratnya. Iya kongka aga-aga maccio okko watakkalewe mengikuti kita dalam bergerak, kemudian iyaro iyanroi sujud, maka itu tidak sah. Sujud pada tempat yang tidak menentu, yang bergerak itu. Jaji, iya ko isujuki bobongnge, narekko isorongi laiyolo nisujuki, kan dia melekat pada diri kita. Makanya de nawedding sujuki ero. Nah, ini perlu hati-hati. Kecuali dia memisah, sama dengan sorban. Iya ko tasaleppangi sarubatta, nappai soro laiyolo, nappai sujuki, itu tidak sah sujud. Karena dia sujud pada sesuatu yang bergerak. Makanya, nasaba maddekke ko alewe, kecuali sorban itu dilepas, ilappessangi nappai palenna, atau tisu kita letakkan di lantai baru kita sujud, itu tidak masalah, karena dia tidak mengikut pada kita. Nah, ini juga penting saya sampaikan. Biasa mega engka makkunrai, nasorongi salisapa'na laiyolo, nappa sujud koro. Nah, ini yang jadi masalah. Jadi demi kehati-hatian itu penting kita anukan juga. Kemudian kemarin juga saya ditanya di, tadi, bukan kemarin, tadi di pengajian asar, saya ditanya ada ibu-ibu, dan ini banyak, utamanya yang kerja di laundry, tentang mensucikan najis di pakaian. Biasa engka tau, iyaro pakeangnge misalnya ada kencing anak di situ, atau ada najis, iyaro najisie biasa ladde de nabissaiwi, napatama bammi okko ri laleng, napasigaro ko mesin cucie, kemudian dia kasih sabun, kemudian dia cuci, itu tidak suci. Semua pakaian yang ada di dalamnya itu terkena najis, walaupun dipakai sabun berulang kali. Karena dia bercampur, sabun itu tidak mensucikan najis. Ingat, justru dia bercampur. Jaji, iya kongka pakaian newa sigaru, dihukumi semua itu najis. Aga senna, itu kotor semua. Jadi kena najis semua. Caranya bagaimana? Bersihkan dulu najisnya, kemudian masukkan ke mesin cuci, baru dicuci. Itu tidak masalah. Tapi kalau ada najis di dalam, usahakan pakaian dulu dimasukkan, baru datangkan air. Didahulukan pakaian, baru air yang datang. Ketika air dulu yang masuk, kemudian pakaian yang mendatangi air, maka harus lebih dari 2 kullah. Tapi manakala pakaian yang dulu, nanti air yang mendatangi pakaian, biar tidak cukup 2 kullah, tidak masalah. Tapahanni? Jaji tapalaiyoloi pakeangnge tama. Imonripi wae'e. Iyako yoloi wae'e, nappa ipatama care-carewe, maka itu tidak bisa. Jadi, itu hati-hatiki, utamana pallonrie. Pa mega toje makkunrai makkokkoe makuttu. Namo sulara lalenna lakkainna tauwe to sasakeng. Tapi tania to tau Wajo'e tania. Komi mero kampongnge mabela. Iya miro na makkutana. Banyak. Padahal Nabi mengatakan ketika wanita istri mencuci pakaian suaminya, setiap satu tetesan air yang ada di cucian dan juga keringatnya, kucuran keringatnya setiap satu tetes, itu 100 hasanat dan 100 dosanya dihapuskan dan derajatnya diangkat 100. Itu wanita. Luar biasa, Pak, Bu. Tasassakamoro bajunna lakkaitta, Bu. Ammulani de namette. Artinya kena-kena. Nah, makanya kalau saya, Bu, tasassakangi maka mau gampang. Mudah sekali sebenarnya mencuci. Jadi itu penting. Itu salah satu berkah dalam rumah tangga. Itu sebenarnya. Ajarkan anak-anak kita mengerjakan hal-hal seperti itu. Tapi mega makkunrai karena mungkin kesibukan, ya, napallonriang mani. Nasang praktis. Langsung selesai disetrika, Pak Ustaz. Dibawa kotor, langsung rapi kembali. Pura leppi, tellu de najamai. De nasessa, de naddakko sessa, de nasetrika, de naleppi, eppa lalo. Eppa de najamai. Enteng pekerjaan, empat pekerjaan tidak ada dilaksanakan oleh istri. Pahalanya tidak ada. Makkeda pekkoni Pak Ustaz, nadiku upake. Ah, ini lagi lain. Ulama mengatakan dalam fikih modern mengatakan, ulama-ulama moderat itu mengatakan, iya ko makkiro masih dia dapatkan pahalanya. Sebenarnya, Bu, iyaro mannasue, ko melo irinci tongeng okko kaidae, iyaro mannasue jama-jamanna lakkaiye. No? Jama-jamatta tu, Pak, iya tu mannasue. Iya laoe mabbalanca ko pasae jama-jamanna to lakkaiye. To? Aga pe jamanna makkunraiye? Mattarana, itaroi anak. Nah, iyaro. Iyaro anewe mappasa, mannasu. Jaji, iya kongka makkunrai mannasuangengngi lakkainna, sitongenna ibantumi lakkaiye iya tu ko bainena. Ha? Makkomogaro lakkaita, Bu? De. Meka mangolokko lakkaiye jolo. Aroane jolo melo lo caramai ko makkuye. Iya tu aroanewe makanjai narekko alena lao mabbalanca ko pasae. Magai, makurang dosa. Makurang dosa. Ko aroane mabbalanca. Apa iya ko makkunrai de napaja mattawa. Meloni je tu malai tapi naseng nulle kurang mopa ko madde ka, madde jolo. Makkuaga? Macenne. Napagili jille iyaro. Rewe'i matu naseng de tongeng nulle kurangnge, padahal purani nillau kurang. Iya tu ampai ara'e ko mattawa i tauwe macai. Makkeda haram, haram, haram. Magai? Iya nengka aga-aga ibalu, namacipi nakko atie, itu berkahnya hilang. Toh? Kemudian iya tu sittawae melahirkan kebohongan. Pubba belle, apa nonrini setang. Makanya tempat yang paling jelek adalah pasar. Iya tu onrong majala de. Makanya Imamul Ghazali itu menyuruh kita jangan sering. Salah satu hikmahnya itu magi nasuro maliwaseng alju lapar. Eppa hikmahna tu maliwasengnge. Nomoro siddi, dena to metta ko WC we. To, apa iya to tuli magala e manre tu WC mi nonroi mallau lisu. Itu iya na tau magala e manre tuli okko mi tu WC mallau lisu. Cedde-cedde lari sitama WC, ne WC onrong macarepa. Makanya orang yang menuntut ilmu itu, kata Imamul Ghazali, tidak boleh banyak makan, harus sering-sering lapar. Kemudian yang kedua, iya tu ko to magala manre, pasti pasami tu nallo lisui. Ento, iyaro. Jadi itu larangannya. Makanya ada ulama itu, salah seorang habaib, dua massilessureng mattuntu paddissengeng. Dia manfaatkan umurnya, umur 28 taung nappammula mattuntu paddissengeng. De tonga na istirahat, iya tonga mi na istirahat ko massempajang. Pas selesai sholat, langsung si mabbaca kitta. Na iyanaro nawa-nawai naseng, manreki 15 menne. Iya ko to manre, de to magguru. 15 menne, de to mabbaca. Pakkuye. Ka duaki, iya manre ko mabbaca wangkalingai. Messopa matu, na iya si mabbaca ko si manre. Itu caranya itu menuntut ilmu itu. Onro batena manfaatkan waktu itu. Kemudian salah satu Habib itu yang dari Yaman, muridnya Habib Umar itu, de tosi nakunyai makanangnge. De nakacocai. Nasaba iya ko nakunyai nasawe, kukunya ka 40, tedde tasabbeku 40. Nemma bammi. Supaya tasbihnya tetap jalan. Nah, itu bettuanganna iya nasakko, kalau saya mengunyah makanan itu menyita waktuku tidak berzikir. Wiridku tidak jalan, sehingga iyaro anrewe nemma bammi. De nakunyai. Itu anunya ulama itu, cara belajarnya itu. Yo pui di hais, manre sambil menonton. Okko yolona televisi, iyako pelengi mangangami bawa jolo. De natimpu iklan pasi nalaku-lakui. Engka makkoro, tapi de to gokko. Insyaallah. Kemudian, saya kembali, jadi iyaro sempajangnge, iyako fikki melo yaggurui onna, iyaro syarat-syaratna ro. Tapi kalau kita lari ke tasawuf, tabbage tellu. As-salati anil ghaflah, as-salati anil yaqdah, as-salati anil ghaidah. Yang empat, as-salati anil hudur. Eppa metto. Iyako makkedai gaflah, as-salati anil ghaflah, yasengnge gaflah, mappammulai katabbere, lettu mabbere selleng, de metto ga ningerrang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kena taro sandalakku, sandalak baru apa yang menarukong kalau dari Muhammad Rasulullah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Gocingan lomo garo motoro ke menarukong kamale. Arrahmanirrahim. Allah sasakku de pau pulung yang menarukong bosi marijai. Maliki yaumiddin. Allah. Pak demo garo komporo gas ya nak yang menarukong de namate mesa ro malu. Tuli makomiro. Pokokna sininna mabbaca mato. Tapi iya paringerranna de meto gaga lari loko Puang Allah Taala, timunna mi batu likkedo. Iyana tiasa gaflah. Naiya sempajang makketu, namo 50 taung massempajang de nabaruba ampena. Iyako paccecereng, paccecereng matteru. Iya, makanya engka tau makkeda magaji anu passempajang na paccecereng mato, cocok ni, tania bacana mi suro pakanjaki, paringerranna. Aja na bacana, paringerranna. Jaji engka passempajang paccecereng, makkeda, "Oh, makurang paringerrangi." Bacana mi makanja, namo imang. De to ga imang to? To gaga? Maega? Takkalani pura upau. Marigaga. Makkiye. Apa iya metto tu sempajangnge, Pak, tellu. Macca tae maringerrang. Gurutta Kali Sidenreng makkedae. Macca pa tae maringerrang, macca topa tae mabbaca, macca topa kedo. Gitu? Iya, ko macca mo bang mabbaca, de umacca maringerrang, ai, de na cocok. Atau macca mo bang maringerrang, de muacca mabbaca, salah toi. Atau makanja bacamu, makanja paringerrammu, tapi salai batemu, gerakammu, tette salah toi. Apa engka yaseng panga kaminang makalasi. Makkedai Nabitta, panga kaminang makalasi tau minau ri laleng sempajang, makkeda saba kega rasa tau minau maka ri laleng sempajang, makkeda Nabitta, iya nengka tau roko sujud de nalempu lekke'na entu panga kaminang makalasi. Maderri tu engkai runtu, makkaluttumi. Itu? Tapi iya ko mapeddi memang lekke'ta aja na tapassai. Tapakkuaniro. Iya ko malolo-lolo, palempui. Pa Nabitta ko rokoi, iya ko ipatadangi wae, yase'na lekke'na kaca, na ipannui wae, de na tabbollo. Ruku'nya Nabi. Tapi makkunrai tu yawa-yawa cedde ulunna, iya poroanewe rata, makkunrai mi yawa cedde ulunna nottuna. Iyaro penjelasanna ko haddesae. Itu di makkunrai mariawa ulutta. Tapi engka to tu aroane, poh, napalliwa tulu nalo yawa, sempajang makkunraina najama. Itu? Jadi, pakanjaki cedde iya. Pada mui ko solli, Allahu Akbar. Ih, sempajang makkunrai iya tu. Iya ko aroane tarakka kalepa'na. Alena mani bang okko gimena taro, yang penting tarakka. Iya ko rapai sempajang makkunrai, nengka poroane. Allah. Au, ancaji makkunrai sisenno. Jadi, idi aroane takkai hamenre, mangkalala sahaba, Abu Hurairah naseng. Iya tu Nabitta, iya ko solli sibawa, iya ko katabbere sibawa ko suju'i, wedding nola bembe pallawangenna kalepa'na. Batinga tabbuka to? Makkiro. Jadi iya tu idi aroane tarakka. Tapi ta sesuaikan toi. Sicipikang mai te takwa. Salah tu itu. Nah, iya tu ampai je engka nengka Nabitta na, napakkui limanna engka to nengka nakkoe, engka to nengka nalappa siseng, makkeda to panritae. Iya ko masagena-gena onrongnge malappa-lappa si limanna Nabitta, iya na sijeppe-jeppe na bettuanganna ko massempajangi, ko nasaba itu na sijeppe-jeppe na engka napakkui limanna. Tapi iyaro Nabitta mangka to makkeda, iya ko macakke, iya ko ki Madinah naliwe cakke, makkui Nabitta massempajangnge, nacipirengngi na de na macakke, mammusui lao banrengngi, to bettuanganna engka maneng. Kemana dalilena, tapi engka to makkeda de, ina makko memeng tiaro batena. Iyana tu ampai makkeda, oh, ni riolo maega rupanna. Iyami ko makkedaki, Allahu Akbar, ai, salah dia tu. Itu, nappai salah-salah. Iya, pokok, lolo'mu yokko tu atau meki jama maneng salah-salangi. Iyami nak, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Idi mani bawang. Kega metola to? Iya mina salah ko makkedaki, Allahu Akbar. Ai, salah nia tu. Salah-salah nia tu. Iya, poko maddaka mi atau mallempu taniana urusatta aja natampareng. Pak, maka toje tau ega tau ko de napada batena tappa masalah. Saing kasileangngi. De naleang, kami matto contona. Ento iya ku iya toro manyameng naseddi massempajangngi mariase-riase iyanaro. Toh, pada miaro ajewe yawa. Iya ko sirapakengngi namanyameng, parapa-rapai. Iya pidi to macommo ko meki buelleng ko to me makkadde iya palolongi ni cedde. Ka maki itu. Engka maneng motu anunna. Ita tanu matiaro tapi makkeda gurutta Kali Sidenreng. Aja je mucarai. Apa iya tu ko mucarai napangaruhi tu bettuanna. Oh. Allah. Wih, de tu namakanja. Yo, alemma-lemmakengngi na peneddingngi mani bettuanganna. Iya kokkui gangka limamu muakka na tembus na museddi paringerramu, panoni. Iya kokko piase nappa tembus, panoni. Makkiro bettuanganna, gurutta Kali Sidenreng paue. Bettuanganna, carani bawang kato Allah. Nangka meto ita tau Pak Solli, maderri uperhatikang ro, makoi. Allah. De nanenre yase, bettuanna. Okkoniro. Tapi engka sialira makkokkoe runtue, wah, mabela si. Allah. Wa akbar, wa. Allah. Nasoro la yolo tapi yako ya idi mani. Atau iya mina sala ko lengangi limata tetep paliwangi lokon rona te makko na sala-salangi to. Tapakanjaki apa aja itu sampajange perlu topa ya gurui matteru, ya gurui tongeppa. Suasana hati tidak pernah sama. Kemudian, iyaro naggappala, mappammulai katabbere lettu mabbere selleng, de meto ganisseng. Maderri lalo tau make tu massempajang, Pak, dessa kada tuli naseng, "Eppani gaji ero, telluni ga?" Dua ga, tellu bawang nare. Kan kata de makkuatu, ini jadi masalah toe. Iya ko tellu pai, iya ko sempajang, makkeda telluni gaji, eppani ga, lari lokko ki tellu e, aja tellari lokko eppa e. Ambil yang meyakinkan, yang jelasnya telluni, iya miro maggare-gare eppa e, lari lokko ni tellu e. Makkitu, bara'na makkeda pura gaji ro majjenne atau depa, lari lokko ki depa majjenne. Iyami ko makkedaki rusak gi jero jenneku atau de, lari lokko ki de narusak. Nasaba dasarna engka jenne. Iyo piro na makkeda pura gaji ro majjenne atau de, dasarna kan tidak ada wudu. Jaji makkedaki, depa ga jenneku. Iyami ko makkedaki batal gi jero jenneku atau de, lari lokko ki de na batal. Ko maggare-gare. Nah, itu mengambil keyakinan itu. Itu lebih mudah sebenarnya. Jadi, aja takkeda, aja takkeda. Majjenne, de najjenne, de majjenne, majjenne, de najjenne, de, oh, de majjenne. De nawedding dipake iyaro, de nawedding. Jenne ni ko makkiro. Makanya itu penting. Bahkan ada yang paling bagus. Depa narusak jenne na to majjenne, memperbaharui wudu. Termasuk isa suruga. Meki ga tama suruga, masija. Iya ko rusak jenne, taloki majjenne, masija napa massempajang sunna jenne dua rakang. Itu paling bagus. Iya na batalmo jenne, taloki majjenne sija. No matangangi mabalu. Narusak jenne, kada imi ka jolo majjenne. Loni majjenne napa massempajang sunna napa rewa pe mabalu, makanja ladde. Tulle mo jama. De, namo alalo sempajang de to nasalaiwi kongka pangelli maega. Tamana ko ramalangi matu, ai, jalalo. Iyatu bau podangi makkeda nengka pangelli na banna tae na tuli engka mopa kacenga-cenga setang iyatu. Minal jinnati wan nas, setang loppo iyatu. Bacai bismillahi Allahu Akbar nappa tarempa sandala. Iya ko macai berarti tania setang tu. Iya miko taddengi berarti setang. Itu. Makkeda gurutta, apa iya tibaca? Iya ko to runtu jing. Nangka jingi runtu nanampakang alena, agi-agi iya katenni, tapi iya tibaca bismillahi Allahu Akbar. Aja to lari. Iya tu ibaca nairempa, insya Allah taddeng iya tu. Karena itu alam kita, tania alamna alena. Alam jin itu beda. Namo maga jagona jinge, Pak, ko alamta nonroi de nulle kalaki, ko makanja mui keyakinangnge. Tite gare, iya ko ikang hiu, naokko tasi'e, namoji keceng namma to, manessa jago. Namoji kiceng, konno i tasi'e na ikang hiu naruntu, lai kala je kiceng, lai yamma okko bali ikang hiu e. Tapi iya kokko i tana rakko e, namo maga jagona ikang hiu e, ko yase i de nullei. Piso dapura mi bawai, bawangi ni tette ulunna paja, nasaba tania alamna. Tapi iya kokko i alamna, okko i tasi'e, pasti kita dikala. Nasaba tania alamta. Jin pun begitu sebenarnya. Iya miko masela mena, oh, de gaga, langsung tama sumpange, de na gaga. Pasti nakalai. Nah, dari situ sebenarnya. Makanya harus kuat. Apalagi ku pakanjaki, tapi mega tau tau masela pinapa nabaca ayat kursi. De nabaca ayat kursi, ko de napake malallu setang. De namitau setangnge, Pak, maka de pada-pada mukki. Itu, jaji itu to tu parellu tu. Apalagi iya Imam Malik tarompana, tarompa, engka tu yaseng tarompa, sandala nataro ko WC we nonroi maccekke majjenne supaya de nagessai lantainna WC we. Itu napake Imam Malik to. Jadi malai sandala aju napalennai okko WC-na. Okko aga senna, okkoro tania WC-na, onro addiona. Napalennai, jeko tami majjenne okkoro maccekkeng. Dena nagessai lantai e, Pak, mite ko engka najisina. Jaji ero sandala napassu ko purai. Iya namesi majjenne napatamasi. Na engka anakna rajae atama-tamang, iyanaro wettuna, Pak, mareppai iya ustaz e riolo dena yatoro. Okko rajae dena meyatoro. De pokokna. Iya ko engka jadwalna makkeda, engka jero anakna rajae malasa atama-tamang, na sai de ulo, engka tugasku. Engka tu sandalaku mubako, iya banaro mubawa ero sandala aju ero. Iyaro pole ko kamara onro addio we, iyanaro nawicca te nabawangi, natilo koro, de naruyai. Nappai napenre ko adengnge makkeda engkai sandala'na mi je Imam Malik nabere paja malasa, tappa massu setangnge. Iya maladdani tau setang sandala'na Imam Malik, na Imam Malik. Ite kere. Sandala'na mi he. Na iya makkokkoe, lettu'na aya kursi akkatellu de mopa nassu setangnge. Maderri lalo, engka lalo ko tu Trans 7 alla parru'yena tama-tamang. Iya setangnge makkokkoe bettani. Nulle pake hesse, na de nangkalingai. Jaji, maderri kaya makkeda pede jagoi setangnge makkokkoe. Ternyata makkeda gurutta, tania je sitongenna iya to ya kurusie, tarenna mi iya to gagae. Iya ko tuli muamalkangi kan maddibola, makanya diinstal masuk itu, install terus. Illau matiko millau, willau matu iya, pada makkeda anre matu iko muanre, wanre matu iya, bale wale ko kaju sibami manre. Engka to pahami itu, makkeda doa bersama makkiro, illau iko, maka watang ko papabbalu esa ko napaggalunga iya. Iya ko iya millau bosi, ko millau serrang, apa de natarale sa ko bosi loppoi. Itu de, de nasa na cocok. Makkiro. Jadi di situlah muncul bervarian pendapat. Gitu. Tapi engka makkeda, al jama'atu rahmah, berjamaah itu adalah rahmat, kemudian tangan Allah, rahmat Allah ada pada yang jamaah. Kan makkiro, kemudian ko engka natarima cidi, maccio manenni idi. Kan kato makkoro, jadi banyak alasan. Iya ko iya idi mani bawang. Iya tosi ko iya upake maneng. Iya ko millau doang imang, millau doang tokka, mangaminga. Iya ko manessami batena millau doang. Iya mi ko marru-marru mi pada barrung-parrungnge de wangami. Aga mi iya mangaminga, aga je tu muaseng. Engka towi tamakmu jago. Makami, aming, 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 aming. Aming, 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 aming. Aming, aming, aming. De gaga. To, jaji di imangi ko millau doangi, taru manessana mo maponco'mi. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna. Maka nyameng ko manessai. Namo Rabbana atina fid dunya hasanah, ko manassamui daripada alhamdulillah, aga je lellukko. Engka lalo imang pajjago. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah, alhamdulillah. La ilaha illallah, la syarika lah, alhamdulillah. Allahu la ilaha illallah. Subhanallah. Alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar kabira. Amin. Fatihah. Amin. Wih, aga mubaca. Oh, wih. Engka mopi di baca ayat kursi, lala-lala, mate mitai. Oh, be, aga mani je lellukko. Wih. Makanya, tapi makanja, ko maggurumi ko As'adiyah pasti ilati langsung ko gurutta. Massu mancaji makko maramalangi, itu sudah luar biasa. Aja na iyaro paddoangeng barrung-parrung ero. Makanja lagi bate millau doang. To maupa ko itarima, apalagi ko marrung-marrummi. Pak Bupati negeri tatanai. Ko engka tello kantoro'na makkeda, "Assalamualaikum, keda iya tu masarewa na yolo, panassai jolo, pakanjaki jolo." Sakadaga je tu. Meki mahakeka yalena to yolli, lettu mai pabbarasanji ko mirinna raringnge patudang, bui, pasalo ko tui. Lakani pui ma, kani te lalu, mallau lisu ko yolona. Mabbicara, aga mola, he, ko lettu, niga musibawangengka? Mabbarasanji mange. Okko tomi wirinna ranringnge patudang. I SMS tomi, ingerangi jamammu Pu Imangnge. Mallupai kai. Terlambat i Pu Imang sitengah jang, de napaja noko. Ah, nangka makko imang tengahna, de patelipu macakke, de engka maliwasanni tau, nappa engka. Jama-jamanna mo nappa engka, de napaja noko. Tapi iya ko sanroi terlambat. Iya ko sanroi, boh, mabbaju kabaja lo duppaiwi. Maka ballo pakeanna, lao me boe. "Assalamualaikum, ya, engka jero anu." Maka nyameng yolli ko sanro. Nappa iyako lettui bolae, de nakko wirinna renringngi patudang, matteru tama kamarae. Isarakang laleng. Magai, engka memanni melo'i nabaca ku yase'na ranjangnge tattale. Iya Pu Ima ku wirinna renringngi, pasanre ko renring tabae. Ina paja leppo uttuna. Mabbarasanji te deje gaga makarukka, sanna makkeda Pu Imang Al-Fatihah. Makkeda makkunrai alo duroso, alo kunyong, alo awe. Al-Fatihah nasuroi baca duroso ni lau. Makkoga, Bu? Makkoa. Aja tassakka. Iya. Makkedani Pu Imang Al-Fatihah. Kedani makkunrai, "He, halo duroso. Mini bolo, halo kunyong, halo anu." Allah. Iya ko makkedai Pu Imang Al-Fatihah, tania duroso ni lau, alhamdu nasuroi bacai. Tapi engka toje i maggimpe okko kampokku. Pabbarasanji ni te, de pada tania alena tutu tuli makkuani limanna manyili nasakke karo makanja. Makkedani si bada Al-Fatihah nasa. Alhamdulillah. Nasa kere. Betul kan bawa kalau kioloku ya tu he. Awe, i maggimpe to. Dakku jama-jama to iye. Engka runtu, Pak. Koro kampo-kampo tacipi. Kasi'na. Cedde tapakaraja, cedde imanta aja no kuirinna renring, ko sanroe matteru tama kamarae, ko tiase'na sapperimbe tapabbarasanji Pu Imang. De naga ganggui. Siaga baki noloi sanroe? Lima. Pu Imang? Tellu. Apa iya sanroe baca doang manurung. Baca doang pusi bola. Katoana mallajang. Iya manenna je. Makapo aga nabaca sanroe? Esso aja sero bai, oh, mangolokki nagae we. Puah, tappa naga nasappa agammu nagae. Pura iyaro. Wah, kajili-jili tu lala-lala bata. Desa kadaga nabaca. Iya mitu mama nasamatu, walau takkuala pasoro. Ah, selesai. Natebba ulunna lokae napa kada. Made ni, degaga. Degaga nabawa. Tayyale loka, tayyale aga, magai, nasaba ko lettu bolana, engkani bakie maccio lima, lai jujungeng lao bolana. Iya Pu Imang, likkua mani pasigaru loka bonyo tama lao laleng. Ya cecca kata. Tapi kadae, Pu Imang, tallupai kai he. Apa ipodaka dan kamu mantaraki, nasa macawe moja kaya laleng ni pale. Selesai. Gaga. Kasi'na nalellung asumi mana lolo Pu Imang ko pole mabbaca doa, Pak, magarese kompe'na, iya ko sanre de. Nasaba magai, ipangoto rewa, maccio baki e lao bolana. Kega ipakalebbi, ipakarajai sanroe naiya Pu Imang. Tapi de nakko imatta ko do. Maka gampang, padami guru pangajie, Pak, we, maderri ka ya manenna mite guru pangajie. Tellu taung napangaji anakta, isa nampallo nako mapanre temmai, 300 sebbu. 500 sebbu. Na tellu taung tu ipangaji, melo sisebbu essona 360 esso lalenna sitaungnge tu, Bu e. Na tellu taung tu ipangaji anakta, ta dua jassi esso malleppang orina gurunna pangaji, Bu e. Allah, 600 sebbu ampallona. Na 50 mi tu rupiah gajina gurunna siesso e. Tada mana mai gare he. Tahargai cedde, malani paccaya-caya, rate-rate, oh, malinga bali bola, namo bali bola mapaddisi, engka mana to makere-kere nataro de natinro tai, waja 900-na. Mangobbi setang. Kega na masalah. Kadang ini jadi masalah. Pekko lao khusyuk sempajatta, nakko mopi ro de nihargai ro. Iya je makanja, iya tu imangnge, Pak, apalagi ko engka tau mate, aja na je nalipa. Talengngi, talengngi HP. Aja na kasoro, spring be. Ih, iya riolo kasoro, maka soli. Dua saping ibalu nappa melli kasoro cidi. Lipa e, dua lipa sidi saping. Tattellu lipa, baca tallaki, yalengngi. Pabbule to mate, iya riolo maka soli angkana. Iya makkokkoe, lipa makkikking. Ih, maje nangka lipa katellu mipake nadapi nuttue wirinna. Terutama lipa cale'e. De to gaga cale. Mawatang toje kasi ero cale. Magi wakkada mawatang, memang sidakka nasengi te makkampanye. Wae, marejji memang. Iya naenre na gambara'na ina agi-agi na bere tetap makkeda teng, makkampanye situ. Ini juga susah memang dipisahkan itu. Maderri kasi ikhlas ni tongenni melo mabbere, niasa sikampanye. Pacidi to masalah wita iyaro. Iyaji makanja kene de na gaga gambara. Tapi marejji to nissa tauwe. Jadi ciddi to tantangan iya caleg, iya ku iya melo mancaji caleg, abbere memang ni sebelum tamaki caleg. Toh, passidekka memang, tallelliri memang ni bolana te tabagiangngi lipa. Aja tamapi caleg tabbere, pa bahaya tu. Iya ko mancaji passogoi, wai. Tapi iya ko makana metama ramalang, wih, maka kanja, abbereki lipa. Ko metama ramalang abbereki, tapi aja na kampanye, abbereki demi pahala. Maka kanja, makkeda barakka'na. Iya ko pe tanai di aja nai di bawai. Tabawangi te ko tu makkeda bagian aja mompo daeng makkeda ga anu na yanu, iya mi kongka koro coblos nomor sekian. Ai, de gaga. Masalah tu iya tu, massempajang ni te monrina Allahu Akbar. Coblos nomor 1. Wah, masalah. Ai, de gaga. Ini penting ya. Jadi iya ko iya aja, makanya engka tu tau panrita makkeda, "Iya roki-okina wajujummu monri aja je muanui." Pangka meto je tau massempajang tuli kajili-jili. Nabaca maneng lekka'na wajuna te, namo iyaro baju lalangnge mabbajangnge na, naperhatika to aga okine ri laleng. Massempajang iya he. Ciddi to dosa iyaro idi ro. Makanya usahakan cari pakaian yang tidak terlalu banyak tulisannya. Nah, itu. Jadi engka to tu larang iyaro. Kemudian saya kembali. Weh, sijanni. Ko pasambutan alena to malebbita Bapak Bupati. Kemudian yang terakhir makkuye. Iyaro na sempajangnge to, jadi engka tau pak mappammula pammulanna de metto ke paringngeranna latu capa'na. Iyanatu yaseng gaplah. Sempajang dega gunana. Maka apa? Itu bacami bana mo maka kanja lagona. Allahu Akbar. Bismillah, wah, makanja lagona, Pak. Engka to tau massempajang makko. Iya ko mancaji mang, boh, kanja pol bacana. Nala panguppue makai lampe, na, oh, nala ongkona, sisenna massempajang ceddi, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul. Wai, deka. De to ga engka makko, tapi de to ko wajo de gaga. Kumiro kampung te makko. Iya imangi ko engka keluargata imang makkoro, iya mi ko dua rakangi pammulanna maketta. Iya ko raka paccappuranna ne tu de ne laddai. Makko, Allahu Akbar. Ai aja. Puang Allah Ta'ala manamu yonroi mangolo. Maka di situlah tandanya bahwa dia tidak ikhlas betul-betul dalam sholatnya. Magi ni pakanjaki baca iyaro ladda ena iyaro de ni ladda ina de ni anu. Sebenarnya kita dilatih bahwa segala yang tidak nampak pun itu ada penilaiannya Allah. Jaji pappada-padai. Iya ko makanja ilagomu ko raka pertamae, kaduae pakanjaki tu ibacano ko raka ketigae. Aja mubala iyaro. Apa de na manessang, engka apa tu boh nabala iyaro, alhamdulillah. Tapi engka toje makmum nasaba terbiasa ni, iya na metetta iyaro raka katellu tapi kada ahem, ahem, tappa massemmeng. Na bettuanna magapi tu. Engka metto je mako tu tau munapi e mega to mako tu, Pak. Iya natama masigi e, kama pi te naluppa tama. Oh, iya nopo makkeda mangolo saliweng memang sandala'na. Nappani tu de gaga pura pi katabbere mepi lettu Fatihah e maderri lalo tama kama ni te depa natama. Naisomo pa pelo nasa matu pi ulallungi. Engka to makko bettuanganna engka jadi tapi to sukkuru'na tu kongka nalao masigi. Ilati memang mojolo. Talati mui to. Lakkaitta tasuroi pada mui di ibu-ibu e. Iya de e pa naterbiasa mabbobong, bawa banni jolo bobong tasaleppang. Toh, iya ko mapallaki tapatadani okko ulutta. Taggolong-kolong banni jolo pada sarubang. Iya ko mapallani tapatadani okko ulutta makkomo tu matu. Itu hidayah bertahap, tapi harus kita jemput. Harus kita jemput. Iyaro mabbobongnge aja tuli taleggai. Dena mariga ko sibaki lakkaita tapi iya ko massuki aja, pakailah itu. Wanita itu adalah emas. Pak, iya tu lawangnge tuli makanja tu onronna engka apa nengka taronna igonci patama lamari. Iya nengka makkunrai, de natutu i auratna i pada ko callomi iya tu. Kulawa sempo. Jadi usahakan ini diperbaiki itu. Iya ko makanja akhlakna makkunraie, insya Allah negarae amang. Toh, iya naidi na makkunraie massiddi-siddi, Bu, liseri masigitta luar biasa. Taloki mabbere jama, engka motu makkunrai yattelo deni, dena lao, deni atteang, bettuanna wedding ipalaba dena lao mabbere jama, pada mui sempajanna kokkui bolana, kokkui masigi, pada ko masigi e, kega, makkunrai akkadua sitau mahakeka. Akkadua sitau mimana. Januari mahakeka, Desember mahakeka. Itu bettuanganna tau mareppa mewai anakna. Mengka anakna na degaga murusu. Kemudian yang kedua bisa melahirkan fitnah. Itu tidak dibolehkan. Kega melahirkan fitnah, laomi masigi itu limanu. Makkedo makaleleang. Sengke bobonna yanu nasekirung ke ulunna gaje ro gimpe, bobonna gimpe, engka tede, wuh, makega. Napaja manenna, maega dosana. Makanya di makkunrai itu manenna memang tokki ya, bettuanganna tamanfaatkan inannata untuk masikiri mangaji, maka kanja. Iya ko makkunrai nulle baca dua geso, siddi mi geso nabaca roni. Apa timunna makkunrai engka metto sarapna yaleng kecepatan. Itu, engka metto tu kecepatanna. Makanya 12.000 tu bicara napau makkunrai sesso. Iya roane 7.000. Itu penelitian di Italia. Tapi tau Italia, de nalao penelitian ku Indonesia iyaro, kene lao Indonesia, Pak, naruntu 24.000. Ko naruntu manenna tongangnge deh. Iyaro ane itu de namanenna. Makanya ko lai pasae nangka tau newa sipa bicara, iya ko rewa itu de namette ko tatanaiwi. Iya ko makkedaki, "Agi akkibuarengngi, Pak?" Pella. "Teh kopi?" "Idi mani bawang." Mako tu, de namega bicaranna. Ko purani manenna ko kantoroe, ko loi majjama na manenna sipa bicara siba kolegana ganna, de natu nulle manenna ko rewa, ko tatanai makere-kere mani tu. Iyo po makkunrai, manenna ko pasae, manenna ko, manenna to ko bolana. Apa de pa nacappu, iyanatu nampai maderri katulu-tulu makaleleang, wanita sering mimpi buruk ketika tidak tercover semua itu ucapannya dengan gerakan. Itu 12.000 sampai 17.000. Iyatu makkunrai ko mannonton, oh, makkokoro pale, selingkuh ko, oh, nappai bisa, niga suro ko, manenna to tu, jaji matu jama-jamanna. Mabbissa penne nita mati kajunna, mabbissa penne nita tiwe ana, wah, jaji maneng. Iyatu makkunrai iyaro ane de nullei. Iya tasuroi lakkaitta majjaga anak na komputer, na laptop. Tasuro jagai anakta, metto pi ulunna nappa nita tu. Pak, tidak bisa fokus dalam dua hal itu. Harus satu fokus satu. Iya makkunrai nulle fokus tellu. Karena pupil matanya melebar. Iya ko makkita layoloi makko nita mopa koro. Iyatu ampai magala maccelle makkunrai. Magala majjille, naseng melli kulkas baru yanu ni, akakki naseng kere. Naita. Magala cellengi maneng kekang tau. Itu. Ya makkunrai makkoro. Ero ane tu de, fokus. Makanya ko mappalari oto aro ane we, fokus itu. Tuli mabbiri tu, iya ko makkunrai mappalari oto de nengka nabbiring, tuli tangngana batai menola. Apa malebari matanna, naseng memang naleppi panto-panto ko mabbiringi. Mapparkir oto makkunrai de nengka namalempu banna, tuli gimpe tu makkoe. Makko tu iha, tapi wanita tidak bisa melihat peta. Itu dalam ilmu psikologi, tidak bisa melihat peta. Iya nita peta mapeddi ulu. Makanya wanita selalu mau bertanya. Ko situdangenni lakkainna ko engka nalao, iyaro ane tu de namai makkutana. Pokokna nasappa, tari malliweng ko, conne jolo. De namai makkutana, makkunrai tuli mai makkutana, maka tuli mappangewattu. Ye, ko de tapahang ero manrasaki. Ciddi cia makkutana, ciddi tuli mai makkutana. Kemudian ciddi tuli mai manenna, ciddi mai mappisau. Ai, jaji iya ko engka lakkaitta, de natuli manenna ko rewai ko tu mabbicaraki meni mewa sipabbicara, de namelo mabbicara, nappa nasaba pagawai, magampa, Bu, tatajani gangka pensiun, pensiunpi nappa mabbicaraki. Insyaallah. Tapi maderrini makere-kere nasalla, batoa mani napede makananna, manessani nasaba idi namessangi. Nannana, iya biasa namessa te ko kantoroe, iya batoani de nanajjama, idi namessangi nannana, nappa mapeddi do cilitta. Nappangewangi. Engka dato nasa, pede matoi, pede manennai, mana ka makkoto matoa nannana de, nanappami mumesseng. Biasa ki kantoroe, jadi makkiro sitongenna. Makanya tapahangi, Bu, de natappangewakko makkiro. Iya manyama ko manenna, ko pede matoi, na pede manenna, nakkutana maneng. Kegi le yanu aga ni, weh, aja makkutana manengi. Magai, meloi passu to iyaro. Makanya wanita itu selalu ngomel. Makanya gunakangi massikkir, Ibu, insyaallah. Makanya wanita disuruh banyak berzikir dan banyak sholat. Itu penting. Sebagai penutup, melo dampenga maraja, kakamma kata-kataku yang membuat kita menyinggung, terutama caleg sibawa Pu Imang. Toh? Yang jelasnya niatnya baik. Upasangi, saya hanya memberikan nasihat dari Nabitta. Ada nasihat Rasulullah. Bahkan para ulama juga menyampaikan nasihat ini, berbaik sangkalah selamanya. Bettuanganna, iya ko engka aga-aga aja tapakkalu lao majai. Salama engka mopa kemungkinanna wedding madeceng, tapattilokki madecengi. Iyanatu nakkeda, iya ko engka tau 99 ajana, nengka ciddi decenna, iyanaro ciddi decenna murampe. Iya ko engka ucapan mengandung 99 maksud keburukan, tapi ada maksud baik, gettelokki ro maksud baik. Supaya kita selalu berbaik sangka. Insya Allah, iya ko makkiro madeceng. Makanja ko si ama-ama ki, aja na to makanja ko massiddi mako, Pak, Bu, massiddi ki itu luar biasa. De to si sala-sala, silaturahmi bagus itu luar biasa. Iya mi ko pada mapeddi isi ki, apalagi ko gara-gara gambara, ai aja. Aja tappangewangi ro gambara, iya ko menre, alhamdulillah, iya ko de nenre, ya sabaraki. Makko mitu, Pak, de nulle menre maneng iya tu gambara engkai. Salai pemerintah ko menre maneng. Itu, jadi manessa. Itu penting saya sampaikan, perbaiki ukhuwah Islamiyah. Insya Allah, alena tau malebbita Bapak Bupati luar biasa, sudah banyak gerakan-gerakannya dan saya dengarkan dari beberapa teman-teman juga yang ada dari sini, itu luar biasa. Alhamdulillah, kita doakan bersama. Mudah-mudahan beliau diberikan umur yang panjang beserta seluruh keluarganya. Dia tetap istiqamah dan amanah dalam menjalankan tugasnya. Nasaba makkomi tu, iya ko tillau doangenni tau mapparentae, napaturu tu barakkae Puang Allah Ta'ala. Ko makanja iya titta maneng, insya Allah. De napaja tu mu malaika e millau doangeng tokki. Itu penting. Iya ko mabbarakka ni kampongnge, isa'na kampongnge mabbarakka, maroa masigi'e, barakka loppo nakko tu ilalenna kampongnge. Saya kira itu yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada yang bisa kita dapatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi.